Bore da iawn I chi gyd, a Nadolig llawen I chi. Diolch yn fawr iawn I chi am ymuno ni ar gyfer ein hoedfa yma ar fore dydd Nadolig. Dros y siliau diwetha, siliau'r advent, I ni wedi bod yn cynnau cynwyllau ar dorch yr advent, yn cynnau un ychwanegol bob sil. Ac wrth wneud hynny, ni wedi bod yn llefaru geiriau hyfryd Robin Gwyndaf. Gadewch I ni felly droi gyda'n gilydd at dorch yr advent y bore yma, a chynnau y ganwyll olaf ar y dorch. Mae'n dymor yr advent a'r nos yn ein tir, goleuwn y ganwyll sy'n twynu mor glir. Mae'n ganwyll ein gobaith ac Iesu fab Duw yn rhoi ni'r golau i'n harwain I fyw. Mae eto yn advent ar ganwyll o hyd, goleuo mae hon yn hywyllwch y byd. Mae'n ganwyll ein heddwch ac Iesu fab Duw yn dywysog tangnefedd i'n dysgu I fyw. Mae gen i'r Iesu fel twf brigyn ir, neu hael cynta'r gwanwyn ro'r gaeaf mor hir. A'r ganwyll sy'n olau, mae honno o hyd yn ganwyll sy'n rhannu llawenydd i'r byd. Mae'r ganwyll sy'n olau yn dweud ag un llais, nad ymladd y gelyn yw'r ateb I drais. Mae'n ganwyll trigaredd sy'n datgan o hyd, mae cymod a chariad sy'n achub y byd. A nawr mae'r cynhwyllau yn olau I gyd, yn dweud bod yr Iesu'n oleuni i'r byd, a bydded I ninnau yn llawen mewn ffydd, oleuo un ganwyll o gariad bob dydd. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch,
a welodd oleuni mawr. Y rhai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew, a gafodd lewyrch golau. Amhleiais orfoledd iddynt, chwanegais lawenydd, llawenhant wrth flaen fel yn adeg y cynheuaf, ac fel y byddant yn gorfoleddu wrth rannu'r ysbail. Oherwydd drylliais yr iau oedd yn faich iddynt, a'r croesfair oedd ar ei hysgwydd, a'r ffon oedd gan ei gyrrwr, fel y nidd Midian. Pob esgyd ar droed rhyfelwr mewn ysgarmes, a phob dilledyn wedi ei drybeiddi mewn gwaed, fe'i llosgir fel tanwydd. Canis bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwir cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth. Yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder, o hyn a hyd byth. Mae pob un dref neu ddinas drwy Gymru a thrwy'r byd yn llawn bob un Nadolig o'r cymeriadau i gyd. Mi wn am sawl lletiwr, rhai cymwy'n asgar iawn, lletiwyr heiddiannol lawen, fod ei llety hwythau'n llawn. Mae yna hefyd ddoethion, doeth o bob lliw a llun, y mae nhw'n bryn, ond llawer yn credu i bod nhw'n un. Y mae yna lyb i geiliaid, rhai'n gall a rhai yn od yn teithio o ddôl i fryncyn ar gefn ei beiciau quad. Y mae yna rai yn edrych, fri at y ser yn syn, a gwyddom am sawl asyn sy'n byw yn y parthau hyn. Mae'r rhai sy'n gwneud cyfrifiad o bob un yn y wlad, ac i'r bach sy'n disgwyl geni, y mae na fam a thad. Efallai fod na Herod sy'n ceisio'r cyfan hwn, ac yn cadarnhau nad perffaith yw'r byd i gyd yn grwn. Y mae yna un cymeriad ar goll o'r stori hon, ac os yw'r hen hanes am baran newydd sbon, bydd angen i bob bugail, lletiwr, doeth a thad, pob mam a phob un Herod, pob plentyn drwy bob gwlad, roi'r Iesu yn y canol, yn faban ac yn ddyn, a dod yn wir i'w garu, y cymeriad mwyaf un. Cariad yn Nadolig. Os ydw i'n rigio fy'n hun berffaith efo cadwyni o oleadau'n wincio
a pheli sgleiniog, ond heb ddangos cariad. Dydw i wedi gwneud dim byd ond trimio. Os ydw i'n slafo yn y gegin yn gwneud dwsenni o bins peis, yn paratoi gwleddoedd ac yn gosod bwrdd wedi addurno'n hardd, ond heb ddangos cariad, dydw i ddim byd mwy nag unrhyw gogydd arall. Os ydw i'n gweithio yn y gegin gawl, yn canu carolau yn y cartref nyrsio, ac yn rhoi fy holl eiddo i achosion da, ond heb ddangos cariad, yna dydw i ddim mymryn elwach. Os ydw i'n addurno'r goeden gydag angylion disglair a fflu eira sidan, yn mynd i ddegau o bartion ac yn canu'r Meseia yn y côr, ond heb roi Crist yn y canol, wel dwi wedi colli'r cost yn llwyr. Mae cofleidiod y blentyn yn bwysicach na choginio dan teithion. Mae estyn cusan i dy berthnasau, yn nes ac ti, fil gwaith na rigio'r ti. Yn flinderus a blinedig, mae cariad yn garedig. Dydy cariad ddim yn cenfigeni wrth gartre cran rhywun sydd ar llestri ar ornament dolig gorau. Dydy cariad ddim yn gweiddi ar y plant i fynd o'r ffordd, ond yn diolch ei bod yna i fod ar y ffordd. Dydy cariad ddim yn rhoi i rhai all roi yn ôl yn unig, ond yn llawen o gael rhoi i'r rhai sydd heb ddim. Mae cariad yn cynnal popeth, yn credu popeth, yn gobeithio popeth, yn goddef popeth. Dydy cariad byth yn methu. Bydd gemau cyfrifiadur yn torri. Fe fydd cluslysau'n mynd ar goll. Fe fydd clybiau golff yn rhydu. Ond mi bari ffyrhodd o gariad, hyd byth.
Bethlem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llach ar eu cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau. Ond dyma'r angen yn dweud wrthyn nhw, peidwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw, yn Bethlehem. Ie, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod e. Dewch o hyd iddo'n fabi bach wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Yn sydyn, dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl angylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar y ddaear islaw, a bendith Duw ar bobl. Gweddiwn. Cyflwyniwn i ti arglwydd ein moliant a'n diolch am ystyr a llawenydd yr wyl rhyfeddol hon. Diolch i ti am genadwri'r Nadolig, am ddiwdod yn plygu at ein gwendid ni, am fawredd yn amlygu hun mewn gostyngeidrwydd. Diolch i ti am lywenydd y Nadolig, am newyddion da i'w ddathlu, am garol a chan i seinio clod, am bob mwynhad a gawn yng nghwmni'n gilydd. Diolch i ti am ysbryd y Nadolig, am garedigrwydd a sirioldeb, am y boddhad o roi a derbyn, am heilioni a hwyl, am gwmni a gwledd. Diolch i ti am her y Nadolig, am y geni mewn tlodi sy'n herio'n bywyd golidog, am y gwileiddra sy'n cywilyddio'n balchder, am y tangnefedd sy'n ceisio lle yn ein calonnau. Cyflwynwn i ti arglwydd o fidiau a helyntion dy blant, a phawb sydd mewn angen yn y Nadolig hwn. Helpa ni rhag anghofio yng nghanol ein digonedd, y sawl sydd yn sal, y sawl sydd yn ofidus, yn dlawd a niwynog, yn unig ac yn dryllodus. Y sawl sydd yn ofni gweld y wawr yn torri, ac yn ofni gweld y nos yn dod. Tywys nhw arglwydd at y Crist a ddaeth i'r byd i weini ar y llesg a'r gwan. Helpa ni wrando ar gan yr angylion ac i geisio tangnefedd ar y ddeiar. Tangnefedd rhwng cenhedloedd a phobloedd. Tangnefedd yn ein perthynas a'n gilydd. Tangnefedd yn ein cartrefi ac yn ein calonnau. Am ddiffyn o dad yr rhai sy'n annwyl gennym, a'r rhai sydd ymhell oddi cartre. Ar hwy ni yn y Nadolig hwn, ddedwyddwch a llawenydd y bresenoldeb di, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Gnewch i ni weddio gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr Oedfa heddi. Tan y sur nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Mwynhewch y diwrnod, yn Nadolig llawen iawn i chi gyd. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.